I whakarewahia te whakataetae ahurea a ngā moutere o Te Moananui-a-Kiwa i te rangi nei, arā te Polyfest. Koinei te whakataetae 37 me te aha, he tau hou, he kura whakahaere hou. Koinei te whānau o Tupurana, te kura whakahaere e whakatūwhera ana i te ahurei mō nā moutere o Te Moananui a Kiwa. Pokea katoa te whānau i te mahi, ā, arā noa atu, āe, ko tēnei tētahi wāhanga te whakahaere i te ātamira, engari arā noa atu ngā mahi kei muri i te ātamira e haere ana. Koinei te tau 37 kua tū tēnei whakataetae ki roto o Tāmaki Makaurau. Koinei hoki te wā tuatahi kua tohatohahia te mana whakahaere ki waena i nā kura. He marae, he pīki kaupapa tēnei mō te kura, nui te hōnore, kua utaina mai ki runga i a mātou, te whānau o Tupuranga ki Aroha College, engari he pīki mahi anō hoki. He tata ki te 60 nā kura ka whai wāhi ki tēnei whakataetae. Hei te rani nei me āpōpō ka whakataetae nā kapa o te reana tuatoru. Anō hoki kua hoki mai nā toa o mua o te reana tuatahi ki te whai anō i te wikitōria. Koira te whainga, engari ehara i te mea ko tērā te mea nui, nē. Ko, ko te mea nui, ā, i tōtā te rae, ā, i whakapeto riaka tā te katoa, nā. He tata ki te 100,000 tānata e whakapaetia ana ka tae mai ki te whakataetae. He rata hoki ki ngā kaitautoko matua arā te pēke o ASB. We've got a huge focus on supporting our communities, so supporting the, the, the community of Tāmaki Makaurau in this way is important to us. Ko te kaupapa matua kua whakatakotohia e te kura whakahaere, ko au ko te ahurea, ko te ahurea ko au. Te tīmatanga o te oranga. Ka tika hoki ka whakatinanahia tēnei inā kapa ka eke ki runga i te papa tūwaewae i ēnei rani e wha e haere ake nei. Rāpaera Tāwhai, Te Karere.